Ay, ay, ay. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul d ameqqran. Tavidyut-agi, semmaɣ-as ussan ineggura n tmurt taqbaylit. C'est à la référence tmura itebɛen tineslemt. Donc, xeẓreɣ bien, meyyzeɣ, walaɣ, nudaɣ-d, surtout akka d-ggran akk wussan-nsen ugad itebɛen tineslemt, partout d'ailleurs dans le monde, tteggrayen-asen-id yir ussan, ussan-agi i sen-d-itteggrayen d ifuḥanen, di kullec, surtout ɣef wayen yeɛnan tameṭṭut. Umbeɛd, ugad-nni issexdamen, justement, am l'Algérie-agi-nneɣ, ugad issexdamen tineslemt-agi en Algérie, nutni ad ttprofitin, ara zhun, ara xeddmen ayen nniḍen. Ad d-rnuɣ kan yiwet lḥaǧa nniḍen. Aṭas diɣen takit deg Iqbayliyen. Niqal, enfin, pour l'instant, c'est pas annulé, ad tili la marche zdat le consulat algérien-agi i yellan di Fransa. Mbeɛd, ttilin kra les perturbateurs-agi, n xawa xawatiste. Bon, enfin, parce que ils n'ont pas d'arguments, ils sont pas. Ad d-rnuɣ kra n ccɣalat nwala-ten vraiment di tmurt-nneɣ, anda nessaweḍ, zik-nni, mi ara nuɣal ar lakul, mi ara nruḥ ar lakul pour la première fois, asmi tkumaṣi taɛerbubt, ttexlaɛen warraw-nneɣ s tɛerbubt-nni, wen-d-nniɣ, ǧlis, qif, xaṭer nɛawen-it déjà agrud, mi ara iɛic deg uxxam-is 7 snin s teqbaylit, premier jour gar yaweḍ ɣer lakul, ad s-d-heddren s tɛerbubt, alors que netta lǧiran-is d iqbayliyen, taddart kamel d Leqbayel, ma yaweḍ ɣer lakul akken ad idhec. Tura, snulfan-d ayen nniḍen diɣen takit, bac ad sdehcen mliḥ arraw-nneɣ, neɣ arraw n warraw-nneɣ, si ar zdat, ma yella nessusem neǧǧa-tt akkagi. Muqlet ay atmaten, acu ad d-yawin, acu ad d-yawin iǧadarmiyen, ipulisen ar daxel la classe, igerdan imecṭuḥen. Acu ad d-yawin ipulisen, ur ttsetḥin, ur ttneḥcamen, iǧadarmiyen, le premier jour de la rentrée scolaire. Jamais teḍra i ddunit. Ad tqebleḍ ad tesɛuḍ tameṭṭut-ik d tacixet? Ad d-ruḥen akk wigi ad s-dducin la main? Ccmayt-agi? Nekkini ur qebbleɣ ara. Qebbleɣ ara. Ad tqebleḍ ad tesɛuḍ yelli-k d tacixet? Ad d-kecmen yinaten iṭeḥḥan, ṭḥaḥna am wigi? Iṭeḥḥanen am wigi ad d-kecmen ar la classe-is? Nekkini ur qebbleɣ ara. Ad ten-waliɣ, ad absentiɣ ass-nni. Ah, muqlet ay atmaten, la leḥya, la ddin n Allah akken teqqarem kunwi. I tura, leɛnaya-nwen, d acu l'explication ara s-d-tefkem i wannect-agi? D acu l'explication ara d-tefkem i un parachute, des gendarmes, des policiers, lukt kra n warraw n leḥram n ddewla, les commis d'État, daxel la classe. Jamais teḍra akk di ddunit kamel, akk le monde kamel ur teḍra ara. Di l'Arabie Saoudite, di Marikan, jamais teḍra tagi. Ah. Les militaires, avec la tenue para, les gendarmes, la police, iṭeḥḥanen daxel la classe. Wigi tura, d tacixet-nni akk uɣer kecmen, mačči ara, Non, je ne vois pas leur utilité dans cette classe. D asedhec, d asexleɛ, d'ailleurs, atna d warrac msakit, kwa tettwalim aqcic-agi akka yettergigi, muqlet aqcic-agi, muqlet meskin, tellement yugad, ipulisen, iǧadarmiyen deffir-s, iɛsekriwen, akka ttṛumatizin arrac-nneɣ. Normalement, arrac-nneɣ, c'est des mineurs, ils n'ont pas le droit ad ṭṛumatizin akka. On doit porter plainte. On doit porter plainte ɣef wigi i d-iruḥen akka sxelɛen arraw-nneɣ, ṭṛumatizin-ten. On doit porter plainte fell-asen. Ils n'ont rien à foutre daxel la classe. Daxel, deffir gaɛrar n ccyax. Neɣ deffir gaɛrar n warrac. Qu'est-ce qu'ils ont à foutre wigi? D acu-tt tagi? D acu-tt? Meḥsub wigi tura ma semmiḍ wagi l'éducation. Ils sont éduqués wigi i d-iruḥen akka, uqmen-d iqumam-nsen. Est-ce que vraiment ils sont éduqués? Est-ce qu'ils sont éduqués, inatnagi? Iṭeḥḥanen-agi i d-iruḥen akka tura, ar dagi, est-ce qu'ils sont éduqués wigi? Ils sont pas éduqués wigi. Wigi akk d imakaren d ixeddaɛen. Wigi akk d imakaren d ixeddaɛen. Jamais n tamneḍ ula ɣef tyaziḍt. Ur nessusem. Muqel yerḥem baba-k tura, d acu-tt tura tagi? Ula d la BAC tella neɣ acu-ten wigi, amek i sen-teqqarem wigi? C'est incroyable. Ah. Zdat warrac, c'est-à-dire on est là. C'est déjà commencé igerdan imecṭuḥen. Mazal kan, kečč ad teṭṭseḍ da, aǧadarmi neɣ amilitar ad iṭṭes di tlemmast, tameṭṭut-ik ad teṭṭes da. Netta ad iqqim i tlemmast. Ar din i tetteddu. Voilà, la rentrée n warrac imecṭuḥen. Tura, pour les engagés-nni zik-nni, par exemple, bac ad tkecmeḍ, mi tekfiḍ, cfiɣ nekkini, par exemple, ma tekfuḍ akkenni le cycle quatrième AM neɣ terminale, ttruḥun-d akka. Ttruḥun-d yiwen uǧadarmi, yiwen umilitar, par exemple, win yebɣan ad ikcem ar l'École nationale de gendarmerie, ad iruḥ ar la classe, ad ɣ-d-ihḍer ɣef amek ara tkecmeḍ, acu n dossier ara txedmeḍ, bac ad tkecmeḍ ar l'armée, ad tgaǧiḍ neɣ acu, ad tkecmeḍ ar la gendarmerie neɣ ar la police, ttruḥun-d akkagi, ad d-iruḥ yiwen n Châteauneuf, neɣ ad d-iruḥ yiwen n winat di Blida, neɣ di Lquliɛa, neɣ anda sɛan aynat, anda sɛan ccɣel-agi, ttruḥun-d akkagi. Meɛna, ay atmaten, tagi, truḥeḍ ɣer la classe, la rentrée scolaire. Ad truḥeḍ bac ad tafeḍ lecyax-ik, ad tafeḍ imeddukal-ik, ad tafeḍ ahat quelque chose de nouveau, la nouvelle classe, les nouveaux amis, les nouveaux profs. Keččini, rnan-ak-id ad tafeḍ les nouveaux gendarmes, les nouveaux militaires, les nouveaux policiers, les nouveaux iṭeḥḥanen commis kabyles, commis d'État, hein? D acu zeɛma tura wannect-agi? D acu-tt? D acu-tt? I wacu-tt tura tagi? D acu lfayda? Alors kan da nniḍen, arrac mačči akkagi i sen-xeddmen ay atmaten. Arrac ur ten-ssexlaɛen ara s lɛesker. Muqel ay atmaten, wellah ar d as-tiniḍ daxel lkazirna i telliḍ, ha-t-a. Ahna d warrac d imecṭuḥen. Ha-t-an tapulist deffir. Ha-ten-a d akk wiyaḍ dagi. Ha-ten-a d irkelli, iɛsekriwen, les pompiers, din Rebbi Muḥemmed, iǧadarmiyen. Ba, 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 mais c'est quoi ça? Tqeblem akk annect-agi a Leqbayel? Tqeblem tineslemt? Ah? Ha-tt-an acu wen-d-tewwi tneslemt tura, la soumission. Tura, vous allez vous soumettre à tous ce carnaval de merde. C'est incroyable, jamais teḍra di ddunit. Jamais teḍra di ddunit. Et encore. Et encore. Et encore. How are you today? We are fine, thank you. Repeat L'anglais. Sit down, please. Sit down. Sit down tura. Ha? Qif, اجلس, sit down, assieds-toi. Tuffɣa n leɛqel i ugrud amecṭuḥ. Anda yella l'opinion internationale dagi, anda tella l'ONU, anda tella, ah? Anda llan akk ugad yettkafaḥen ɣef igerdan, anda llant les associations, anda llan, ah? Je vois pas kini amek, anda ara nessiweḍ ɣef arrac-nneɣ akkagi, d lɛib ameqqraḥan tagi. Lɛar d lɛib ameqqraḥan. Mais moi, je trouve ça incroyable. Donc, wid akk ixeddmen annect-agi, d acu, anda d-ggran, neɣ widak akkenni issexdamen tineslemt di tmurt tazzayrit-inna, neɣ di tmurt taqbaylit, nutni ara zehhun, ara leɛben la belote, ara leɛbent la belote. Mačči nekk i t-id-yennan, ah. Moi, j'ai rien dit. Ana daxel les casinos. Yak l'Arabie Saoudite tagi. Yak d taqcict tagi. Yak d argaz wagi. متزوجين تقريبا لمدة سنتين. فأول ما شفت إن في تسجيل مسموح بالنساء للتسجيل هذه الفترة، فقدمت التسجيل وحطيت طبعا معي شريك هو. أول ما كنت أتوقع إنه راح يكون في موافقة وكذا. لما جات الموافقة الحمد لله تحمست وجيت اليوم إن شاء الله. هذه أول جولة لنا. في البار الحلال، أبي تشوفون وين الحين. هذا البار حلال يا أخوي؟ حلال، 100% حلال. إنزين، ممكن أشوف قارورة؟ البار حلال، لا. حلال، 1000% حلال هاي، ها؟ نسبة الكحول؟ 40% حلال. حلال، حلال. 40% كحول. أيوة. الله يخليك يا مملكتنا، وفرتي لنا الحلال كله. 40% كحول. أيوة. بس في بعد واحدة كمان حلال. تعال شوف الحلال، وين الحلال؟ هيا كاكا. يا حبيبي على الحلال، هي شايف الحلال؟ هاي فيها مي زمزم. هاي زمزم، هاي اشرب وموت. 40% الكحول زمزم. الله يخليك يا مملكتنا، الله يخليك يا بن سلمان، الله يلعنك ويلعن والديك. Ya ddin Ṛebbi Muḥemmed, acu ken-yettraǧun? Acu ken-yettraǧun ay Iqbayliyen? A Tiqbayliyin, acu kent-yettraǧun? Tura kent-id-mleɣ acu kent-yettraǧun a Tiqbayliyin. Tamezwarut d tagi. مرة طفلة عمرها 12 ولا 15 دير الجيدو عند راجل، فهمها لي هذه، دخلها لي، استنى نفتح راسي، دخلها لي لداخل ونسكر عليه. كيف يدربها هذا؟ كيف يدربها راجل؟ هذا محرم، هذا ما فيش نقاش. ما تهدرش معايا خلاص. وهذا يقول لك سيدات الجزائر وحققنا الميدالية ما عرف شنو في كرة الطائرة وفي السباحة. احنا ما نحتاجوش هذيك الميداليات اللي نتعراو على جالها البنات تاعنا، ما نحتاجوهمش. واضح ولا لا؟ احنا نقولوا باللي الحجاب فريضة، ولما نعودوا البنات حتى التبرج، إذا كان الحجاب درجات فالتبرج دركات. ولا مش لابسة حجاب، خمار، تكون لابسة مستورة. دير الجيدو عند راجل، فهمها لي هذه، دخلها لي، استنى نفتح راسي، دخلها لي لداخل ونسكر عليه. كيف يدربها هذا؟ مرة طفلة عمرها 12 ولا 15 دير الجيدو عند راجل، فهمها لي هذه، دخلها لي، استنى نفتح راسي، دخلها لي لداخل ونسكر عليه. كيف يدربها هذا؟ كيف يدربها راجل؟ هذا محرم، هذا ما فيش نقاش. ما تهدرش معايا خلاص. وهذا يقول لك سيدات الجزائر وحققنا الميدالية ما عرف شنو في Ah, bah, bah, bah. De plus en plus, hein, ça avance, hein. Ça avance fell-akent a tilawin, hein. Après, acu ad d-tegrimt? Ɛawed t-id-sekneɣ amek ad d-tegrimt i tmurt taqbaylit. Ad yili Ṛebbi yid-kent, d aya ara d-iniɣ. Hat amek ad d-tegrimt après. Twalamt acu kent-ttraǧun a mutaḥeǧǧibat? Twalamt acu kent-ttraǧun a mutaḥeǧǧibat? Akka tuɣalemt. Ad kem-icekkel deg iḍarren, am win icekklen aɣyul, neɣ taɣyult. Aḥlila. Tura ma ur kent-iɣaḍ ara lḥal, ur ken-iɣaḍ ara lḥal akk ay Iqbayliyen. S ccɣel-agi yettprogressin, yettalin di tmurt taqbaylit, ama d lakul, ama d kunwi s la mentalité-nwen, tesxerbem-aɣ akk lɛeqliya n les jeunes. Ad tkecmeḍ ɣer TikTok, ur ẓrin acu ara hedren msakit. Ḥaca rregmat, ḥaca ṭṭeyyaḥ, ḥaca ayennat, wacu akk d acu sɛan. Bon, kif kif-aɣ akk, ula d nekkni nɛedda-d syenna, ula nekkni neɣra-d akk i lakul-nsen. Daymi d-nuɣal akkagi, ass-agi akken nella. Meɛna ahat, ça sera kunwi pire par rapport à nous, par rapport ar ɣur-i, ahat ad tilim pire. Ma ara k-awin, ma k-awin yiwet teqcict am tagi, ha, ḍeqqren-as akk lḥayat-is, tḍegger lḥayat-is fell-awen, nutni ḍeggren-as lḥayat-is, yerna nessusem. Ur ẓriɣ ara, ay atmaten, ma d lɛibad nekkni, neɣ d lmal, mebla ameksa. La JSK attan truḥ deg-sent, c'est bon, yekfa lfilm-is, obligé ad tṣubb, ad truḥ ad tuɣalem akk ad tesɛum JSK, yerna aql-aɣ nessusem. Llan kra iṭeḥḥanen nniḍen, zgan reggmen-aɣ-id. Llan yiwen uṭeḥḥan akkenni. سراقين، عنصريين، نقلوا الجزائر من بلد متخلف إلى بلد أكثر وأشد. Wagi yiwwas ad s-d-xedmeɣ un live. Ad s-d-xedmeɣ un live, ad s-d-kkseɣ ɛeryan. Aql-aɣ ad d-nettawi kan akk cṭaḥ lexbarat fell-as. Umbeɛd ad iẓer d acu mi qqaren Leqbayel. D iẓer d acu d Ḥmed Aberkan diɣen. Tanemmirt a ḥedd ḥennu fell-awen akk kunwi ɣ-d-itebɛen. Ittuɣaḍ lḥal, qerriḥ lḥal. Sincèrement, niqal bɣiɣ ur xeddmeɣ ara akk ussan-agi les lives. Ad ḥebseɣ, ad steɛfuɣ. Mais yečča-yi wul-iw, mi ara waliɣ akk annect-agi, obligé ad d-neṭqeɣ. Tanemmirt, a ḥedd ḥennu fell-awen.